Ja tere kõigile! Ilusat pühapäeva, ilusat teist adventi sulle! Nii, vaatame, kas keegi tuleb otse vaatama ka, märkab seda videot. Ootan natukene. Et mul oleks teiega täna siis soov jagada olulist infot. Nii et veidikene ootame. Ja kui sa oled tulnud vaatama, siis ütle mulle ikka tere. Siis ma tean, et sa leidsid selle video üles. Ja kuidas teil siis nüüd on? Tere, Mirje! Tere! Et kuidas teil on? Kas te olete juba kuuse toonud tuppa? Kas te olete juba jõulukaunistused üles sättinud? Kas on juba jõulutulukesed, tulekesed? Kuidas teil on? Tere, Inge! Nii tore sind näha siin. Nii et kuidas on jõulu ettevalmistused? Et mina nüüd viimastel paaril aastal ei ole päris neid suuri jõulukaunistusi pannud, kuna mina lähen jälle soojale maale, et siin paari päeva pärast, aga ma ikkagi väga naudin seda vaadet, kui ma näen teiste aknaid praegu ja tavaliselt üritan ka käia ära siis Tallinna Raekoja platsis, enne kui ma ära sõidan, et suure kuuse juures, et see aasta vist küll ei õnnestu, aga muidu mul selline plaan on olnud. Nii, olulist juttu. Korra siis räägin selle läbi, et täna ma räägin oma ühest kanaldusest, mis tähendab, info on mulle alla kanaldunud. Mida see siis tähendab? Silma ei pea seda silmas, et ma istusin maha ja hakkasin mõtlema või istusin maha ja hakkasin automaatkirjutamist tegema. Ei, kanaldused tulevad siis niimoodi, kus järsku hakkab tulema mulle teatud info. See tuleb siis mulle üldiselt selgelt teadmise kaudu ja see on selline huvitav teistmoodi tunne, teistmoodi olek, kus ma ei saa seda infot ignoreerida, et see tuleb ja et ma nagu tahan kohe ja ma tunnen, et ma pean selle kirja panema. Ja vahel on see siis ainult pisikene sutsakas ja vahel on see ka olnud mitu tundi pikk protsess. Ja mõnikord on need asjad, mis siis kanalduvad, see info sedavõrd imelik, et ma pean ta kirja panema, ma pean talle otsa vaatama, ma vaatan seda ja mõtlen, et kuulge, jätke järele, see tundub nagu nii jabur või nii imelik. Aga tegelikult, kui ma hiljem siis selle üle mõtisklema hakkan, siis ma saan aru, et okei. Ja tänane teema, millest ma tahan teiega rääkida, on tänulikkuse teema. Ja kui see kanaldus mulle tuli, siis ma ikkagi ütlesin, et ei, sellist infot ma ei taha ise vastu võtta, ma ei taha seda infot ka anda, aga kuna see surub ja pressib mulle kogu aeg peale, siis ma pean seda teiega täna jagama. Ja kes on tulnud otse vaatama, ole hea, jaga minuga, kas sul on kerge leida üles tänutunne ja olla tänulik. Et kuidas sul sellega on? Sest läbi aegade, kui mina olen inimestega tööd teinud, siis ma olen märganud, et osadel inimestel on äärmiselt raske saada ühendust tänutundega ja selle vastu on ka kohe konkreetne tõrge. Et kohe selline tunne, et kas ma tõesti jälle pean, sest kõik ju räägivad sellest, et see on ju manifesteerimise osa ja et kõik läks hästi, et ma pean olema tänulik, aga ma kuidagi ei saa ja see on mulle nagu võõras ja see on mulle vastuvõetamatu, see on imelik, aga ma ikkagi püüan ja siis ma proovin leida siit igapäevases elus, aga mul ikkagi see tunne ei tule ka päris nii õige, et see on nagu selline imelik. Et miks see tunne mulle nii lihtsalt siis kätte ei tule? Nii et kuidas sinuga on? Ja teate, ja sealt tuli kanaldus siis selline. Hakkas info mulle tulema, et tänulikkus võib olla hoopis seotud segajate ja blokeeringutega sinu energias. Ehk siis tänulikkus ise kui selline võib olla hoopis segaja.
ja mina siis niimoodi, et no kuulge, jätke järele, et tänulikkus on siis üks kõrgematest vibratsioonidest, sagedustest, mida me üldse kogeme. Ja sinna juurde siis veel ja et see oma tõe rääkimine ja kõik need jutud ja hakkabki info tulema, et ei, et tänulikkus on inimeste väljamõeldis. Kui me sünnime, siis me ei ole automaatselt tänulikud, me ei tea, mis see on. Samamoodi nii nagu me sünnime, me ei tunne ennast süüdi. Mis on inimese energias, kui inimene sünnib, et on meil seal siis armastuse energiat, on meil seal siis rahulolu on meile tuttav, rõõm on meile tuttav, aga meil ei ole tänulikkuse energiat. Ja kui me hakkame mõtlema, see võib tõesti tõsi olla, sellepärast et kui me mõtleme ka näiteks Hawkinsi skaala järgi, mida mina siis väga palju inimestele räägin ja tutvustan, siis Hawkins on ju ka inimene, kes selle skaala välja mõtles. Ja kogu see info tekitas minust siis väga suurt segadust ja mõtlesin, et kuidas ma seda inimestele nüüd siis seletama hakkan, aga sinna juurde tuli siis ka veel sedavõrd palju infot, et ma pean seda jagama. Ja kui me mõtleme siis tänulikkuse peale, sest inimkond, kui on tänulikkuse siis esile toonud ja, või selle nimetuse üldse või selle tähenduse üldse, siis on see suuresti seotud religiooniga. See on siis kiriku teema, sa pead olema tänulik ja tänulikkus on osadel inimestel hoopiski seotud alandlikkusega. Sa pead olema alandlik, et see kohe, kui tuleb, kui öelda nendele inimestele, kelle see süsteemis on seotud religiooniga, siis on see, et ma pean olema alandlik, ma pean olema juba tänulik, mis mul on, mul ei tohigi olla rohkem. Ja see on blokeering, see on segaja, see ei ole puhas positiivne energia. Sellepärast ongi osadel inimestel seotud see hoopis alateadlikult kirikuga, allaandmisega, alistumisega, enda väikseks tegemisega, kannatusega. Sest kui sa ei ole tänulik, siis sa saad karistada, sest sa saad karistada, Jumal karistab sind, on siis meie religioonidest tulnud edasi kantud uskumuste süsteem. Nii et sa pead olema alandlik. Ja kui inimesel on see, et tänulikkus on seotud kannatusega, religiooniga ja selliste teemadega, siis ongi väga raske öelda, et nii, davai, ole nüüd tänulik, sest et see on kohe see, et kokkutõmbumise tunned, mis asja. See on mulle tegelikult halb. Ja see pool ka, et kohe tuleb sinna taha süütunne, kui ma ei ole tänulik. Võib-olla sina oled ka tundnud seda tunnet, et oi, ma peaksin olema tänulik, aga vot ma ei suuda, ma olen süüdi. Ja süütunne on nüüd siis see teine suur tunne, mida me enda sise ja või kellegi eeskujul hakkame siis looma pärast oma sündi. See ei ole meile kaasa antud, seda me ei võta kellegilt üle, selle me ise teeme, sest me vaatleme kedagi või meile on antud see signaal, kuule, sa oled süüdi, sa pead olema süüdi, nii ei tohi, kõik need asjad. Ja siis sul on ka omakorda tänulikkus lingitud süüga. Nii et kui sul on tunne, et ma ei ole piisavalt tänulik, siis ma pean olema süüdi ja kui ma olen süüdi, siis ma tirin oma vibratsiooni kohe alla, sellepärast et vibratsioon on siis süütundel väga-väga madal sagedus. Ja siin ma olingi täitsa kimbatuses, et mida siis nüüd selle olukorraga siis teha, et kuna ma ju ka kõik praktiliselt oma programmide aegade algusest, kui ma hakkasin energiatööd tegema, olen ju selle peale ka ehitanud, et me toome sisse tänulikkuse energiat ja püüame seda tänu tunda. Et kes on võib-olla viimases otsas minu programmides osalenud, teavad, et ma seda tänulikkust üldse sinna sisse enam ei too, et ma toon armastust ja valgust. Miks? Sest kui me mõtleme tänutundele, mis see tänutunne on?
See ei ole mingisugune eraldi tunne, see ei ole mingi kategooria. Kui nüüd keegi teeb sulle midagi väga head või üllatab sind, mida sa tunned? Sa tunned rõõmu. Keegi üllatab sind, sa oled, ma olen nii rõõmus. Nii et me võime öelda, et tänutunde taga tegelikult see õige tunne, mida me otsime, on rõõm. Et mida me võiksime rohkem kogeda ja mida me võiksime tunda. Ja teistpidi, kui sa vaatled kõiki oma asju või mis sul elus on või kes su elus on, siis jällegi võib-olla ei peagi me otsima seda selle kaudu, et oi, ma olen nii tänulik, vaid mida me tunneme? Me tunneme armastuse tunnet. Ma tunnen nii suurt armastust oma kallimate pere, lähedaste, oma kodu asjade eest. Nii et ma tahaksin oma töös tuua edaspidi sisse rohkem just nimelt armastust ja rõõmu, sest need on meie loomulikud asjad, mida me saame liigutada, mida me saame leida ja rõõm on veel selline asi, mis hoiab meid hästi hetkes, sest kui me rõõmustame, me oleme rõõmsad, siis me oleme alati hetkes. Hetkest väljas me ei saa rõõmustada. Nii et kui sina oled see, kes kogeb, et on raske leida tänulikkust või sa pead spetsiaalselt otsima või et sa istud maha ja et oi, ma nüüd pean olema tänulik selle eest, et mul on see kodu või söök laual ja see tekitab sinust pahat tunnet või imelikku tunnet ja siis kohe sinna otsa, et kui sa seda tunnet kätte ei saa, siis see tekitab sinust tunde, et oi, ma olen süüdi, et ma ei suuda tänulik olla või et ma peaksin olema rohkem tänulik, siis lõpeta ära. Lõpeta ära. See võib olla sinu kodeering, see võib olla blokeering sinu energias, mida võiks siis puhastada. Ja nii, et kui sinul on olnud sellist tunnet, et sul on selle tänulikkusega ka mingi kana kitkuda ja see võib tõepoolest olla blokeering sinu energias, siis ma väga ootaksin sind 19. detsembri puhta energiaga aastasse 2025 kursusele, sest seal ma sätin selle paremini paika sulle ja et vaadelda seda teist nurka hoopis, kuidas tänulikkusesse suhtuda ja selle maha sealt võtta, kui sul on see kodeering, et see on seotud sul kannatuse, religiooni ja mitmete põlvkondade kaudu tulnud uskumuste süsteemiga. Mire kirjutab nägu, ei tohi rohkem tahta, lepi ja ole rahul sellega, mis on sunnitud nagu jah, et pead olema ja tundma tänulikkust muidu. Jah, ja see on veel see, et issand, ma saan nüüd karistada, mulle tehakse haiget, see on jama. Ja ei sunni end tundma seda, lasen loomulikult tulla, kui tulla tahab, kõnetas väga. Just. Ja paljud inimesed, kuna nii paljud modaalsused ja tõesti ka manifesteerimise kursused ja gurud ja räägivad sellest, me peame olema tänulikud, muidu me mitte midagi ei saa. Siis minu sõnum nüüd on hoopis see, et keskendu armastusele, keskendu rõõmule ja sa saad kindlasti palju rohkem, sest tänulikkus võib olla segaja sinu energias. Aga kui sa tahad seda poolt ka puhastada või vaadata sinna rohkem sisse, et ma nagu löön seda rohkem paremini laiali just nimelt sellesse aasta lõpu toredal kursusel, ma kohe kopeerin selle ka siia, siis sa oled väga-väga oodatud. Nii et seal ma õpin nagu seda, vaata, kuna me oleme harjunud kohe, et me peaksime nagu kogu aeg olema tänulikud ja siis meil on raske nagu seda asendust leida, et mismoodi või mis, et seal ma annan sulle ka nipid ja teadmise, kuidas nagu puhtama energiaga luua, et mis see olla võiks. Ja muidugi, kes te kõik olete mu programme läbinud ja seda tänulikkust oleme laadinud, et ärge ehmatage, aga see talle kuskilt pidi halba ei tee, sellepärast et ma toon sisse ikkagi puhast energiat, mille taga on siis armastuse taotlus. Aga et natukene rahustada nende inimeste energiat, kelle uskumusüsteemis on seotud see, et ma pean olema tänulik ja ma saan karistada, kui ma ei ole tänulik ja ma ei tohigi rohkem tahta, et siin on piir ees ja et ma olen paha inimene, kui ma ei ole tänulik sellest, mis mul juba on, et mitte mingil juhul minna siis oma maksimumi, sest me oleme piirideta, me võime ükskõik mida endale taotleda, me võime ükskõik mida endale saada, aga isegi siinkohal
päriselt ka see tänulikkus võib olla see sinu plokk. Et sellepärast sa ei saa, sa loodki piiri, ma pean olema tänulik sellest, mis mul juba on. Ma ei tohi siit edasi minna. See on halb, see on keelatud. Ja ma pean olema alandlik. Nii et siin on väga palju niisuguseid nurki, mida lihvida. Ja lihvime neid sellel kursusel. Puhta energiaga aastasse 2025. Ootan sind väga. Kui see video sind kõnetas või sa tead inimesi, kes nagu kogu aeg püüdlevad selle tänulikkuse poole ja kuidagi ei saa sellega ühendust ja see on nagu jama ja tunnevad elus midagi toimu ja tunnevad frustratsiooni ja süüdistavad ennast, et no ma ikka ei suuda olla, ma ei suuda seda tänulikkust otsida oma igapäevases elus, siis palun jaga seda videot. Et siit energiaterapeut Ilona Sibold Facebooki lehelt saab seda jagada ka. Olen sulle väga tänulik. Nii et aitäh, et sa kuulasid. Palun mõtiskle, kuidas sellega sinu jaoks on. Ja tunneta seda, et tänulikkuse taga on tegelikult 2 puhast energiat. Armastus ja rõõm. Rõõm sellest, mis meil on ja armastus selle vastu, mis meil on ja armastus meil enda vastu, kes meie oleme. Ja siis me anname endale loa rõõmustada. Nii et ilusat teise advendi jätku sulle, naudi, vaatle, tunne elust rõõmu. Olge tublid, järgmised laivid juba järgmisel nädalal. Olge tublid. Tšau!